ndabaramukije ndabanikaze mwese musanzwe mukurikirana ibiganiro bya Argos TV. Divan dushime mu kiganiro ingabire yawe no munsi nko muriko murabibona imbere yanyu ikumwe n'umutumire. Musanzwe mumenyereye kino kiganiro tubayagira bitandukanye dutumira abantu basanzwe bafise ingabire zitandukanye, ariko rero no munsi ntitwagize itandukaniro kuko n'umunsi turi kumwe n'umuntu asanzwe afise nawe nyene ingabire zitandukanye. Araza kuvuga zimwe mu zafise kuko zishobora kuba ari na nyinshi. Abantu bamwe bashobora kubaza bati mbega ni gute umuntu ashobora kumenya ingabire, ariko kuri we no munsi araza kutubwira ingene izafise ingene zingana kandi n'ingene yazimenya. Ego murakoze kuba mwadutumiye. Ngaba nitwa Ezekiel Ndayizeye ariko benshi banzi ku izina rya Coach Ndayezeke. Twavuze ko turi mu kiganiro ingabire yawe no munsi, wewe bwawe ingabire yawe canke ingabire ufise no munsi ni iyihe canke n'izindi bari nyinshi? Nkuko mejije kubivuga asanzwe nkora ibintu byinshi bitandukanye, ariko ingabire kenshi iza iruta izindi ingabire ijanye n'ibintu byo kwandika. Ariko nsanzwe ndi umuririmbyi, nsanzwe nandika, nkongera nafasha abantu gukora ibintu bijanye n'ivyese, kwivuga amazina. Urumva niyo ngabire yo kwigisha n'ingabire. Nkaba nsanzwe ncapa byo gucapa, gushushanya, abasanzwe bazi ibintu vya art. Ikindi naco nsanzwe ndi umuntu nkora ibintu by'utugenegene. Utugenegene ni ukuvuga ngo nubishira muri kategori ya bricolage. Ni ukuvuga gufata ibintu ukabihinduramwo amadecoration atari nkuko tubimenyereye kuko tuvuze amaevre d'art n'ikindi kintu, ariko ni gufata ibintu bitandukanye ukabishira hamwe ukabibricora maze bigacika ikindi kintu. Uno munsi ibyo bintu byose afise muri wewe, abantu barashobora kuba ariko arabibona uno munsi, ariko birafise aho byatanguriye. Ni ryari bamenye ko ibyo bintu byose biri muri wewe? Jewe nibaza ko hari ibintu bitangura ukiri umwana mutoya, kuko jewe nakoze ndi umuntu nubaka ibintu, nkora ibintu, namye ndi umuntu nshaka kugerageza ibintu. Kimwe mu bintu byagenda bimfasha kumenya ingabire ziri muri jewe nuko kenshi hari ibintu byagenda birankwega. Iyo rero ikintu kimaze kunkwega naca shaka kugikora nkuko nakibonye, maze kugikora naca sanga ndafise ubwo bushobozi muri jewe bushoboza kubikora ntariko ndagwana navyo. Niho rero bitangoye. Novuga nk'akarorero nubwo ntabivuze ibintu bijanye n'ibintu vya stylisme, ibintu byo gukora impuzu, kwandika abantu. Jewe nakuze papa afise amatelier. Muri ico gihe nakuze mbona imashini, natangiye gukora ubuntu bw'ubupantaro, ubukanzu bw'abakobwa nkiri umwana muto cyane. Naricumita kenshi ibintu byo gutera ibifungo ku mpuzu. Ni ibintu nakuriyemo ofete kubera nakura mbona abatayero ba papa babikora, nanje naca ngerageza kubikora, naje zanga ndiko ndabishobora. Bisigura yuko wowe warabikuriyemo, ico biroroha cyane yuko na bya bindi biri muri wewe. Ego hari ibyo nakuriyemo n'ibindi nagenda ndaba kenshi ku mateleviziyo. Narakunda cyane dessin anime. Urana kuri aba dessin anime kenshi urabona utuntu mengo n'uduhume dukora ibintu bitandukanye. Nagenda rero ndagerageza kuza ndimita ibintu bimwe nagenda ndabona. Ikindi naco je narabaye mu mamiriye menshi aho nabona abantu twita ba artiste bakora ibintu. Iyo je maze kubona ikintu sebwe hariho abakora ibintu kamwe bindengera nka sculpture, ibintu byo kubaza tusije sini nabyinjiyemo kuko ntibyigeze binyatira cyane. Ariko nk'abantu bacapa par exemple, abantu bacapa ndiko ndaraba ukuntu bariko baracapa, nagerageza kwimita n'amarangi kaje sanga ahubwo ndabikunda bishobora cyane kuruta uko navyibaza. No munsi hari abantu bigora cyane kumenya ngo ingabire yanje niyi canke niyihe noshira imbere bivanye nuko usanga hari ibintu byinshi bimugize. No munsi kuri wewe niyihe ngabire iza imbere y'izindi uvuga uti iyi inye isombira izindi zose? Ibintu byo kwandika no kwivuga amazina arantu byankuye birashira vraiment. Ibintu byo gucapa sindagera ahantu ngira ku rwego hejuru nubwo maze kuja mu exposition akomeye ishoboye kwegeranya ba artiste bo mu bihugu by'ibiyaga bigari, ariko ibintu byo kwandika no kwivuga amazina nivyo bintu byashize imbere kandi n'ubu unye ndacabironderwamo. Nivyo kenshi usanga ariko ndanderamwo cyangwa ndonkamwe amafaranga kenshi kurusha ibindi. Uno munsi iyo ngabire izo ngabire zose ufise uravuze yuko ibijanye no kwandika byo bya cyane byagiye biragushikana kure. Nigiki bimaze kukumarira ku buryo bw'uko umuntu no munsi yumva afise ingabire cyangwa abona afise ingabire yo kwandika, canke yibaza ko yoba yifise mbwa ataratangura neza ko ishobora kugira ikimumariye? Nigiki kimaze kugushikana ko nibiki umaze gukora iciye ibyo byo kwandika?
Okay, ikintu cya mbere nababwira nuko jewe hariho entreprise mfise yitwa That's My Africa. Urazi kugira ngo ndabo utanguze entreprise hariho umutahe cyangwa uburyo bufise. Ubwo buryo bwavuye mu kwandika. Ibintu nandika. Sanzwe mfise na association yitwa Sevije abantu benshi ntibazi iyo uburyo buva kenshi ndiko ndayifinansa. Hari gihe benshi babaza ati none wowe urafise ababaye do fond tuzababwira ati oya nizi ndayifinansa. Amafaranga ava mu bintu byo kwandika nkora kenshi no kwivuga amazina kuko iyo kenshi bantumiye kurira kuri podium kuvuga amazina ibyo bita slam n'amafaranga jewe kuri jewe atari make donc nagendegeranya kuva muri 2009 urumva naragerageza bimaze nk'imyaka 10 hafi 10 nuvuga naregeranije amafaranga atari makeya uno munsi ngiye gutanguza ikintu kenshi birangora kuja gusaba ideni mbasanzwe ifise udufaranga negeranije turi ku ruhande shobora gushira muri ibyo bintu mbashaka gukora neza uno munsi rero namba abantu bambona ko ivyo ngora n'ibi bya stylism aya mafaranga nkoresha mu gukora impuzu zanje n'amafaranga ava mu bintu byo kwandika imwe igaburira izindi ego hariho ingabire itegeza kugaburira izindi kuko ntivyogenda byose ntiho buri kintu na kimwe hategeza kuba imwe ivomera izindi ariko sinobesha narashoboye gukora mu bice bitandukanye ubuzi ariko nubwo buzi nagenda gukoramo kenshi wasanga kenshi isabwa kwandika cyane kurusha ibindi byose none ntibishika ugasanga iratanguye gucanga mu mutwe kubera ufise ibintu byinshi mu mutwe urumva hari ingabire zo kwandika hari izo gucapa zo kugira ibiki bihora bigushikira ugasanga uri kuribaza none burya bino byose niko kinokora mu kimwe muri ibindi ntabire jewe nibaza ko ibintu byose asanzwe nkora ni ibintu asanzwe ndi passionné nabyo nta kintu uvuga ngo noreka kuko ngerageje kora ko ndiko ndabyubaka c'est vrai hariho ikiza kwisonga ry'ibindi ariko n'ivyo bindi byose bigenda kameme birampa amafaranga hari amafaranga aza d'une façon indirecte cyangwa directe mugabo hariho ingabire iza kwisonga y'ibindi nta munsi numwe haraba confusion muri jewe urumva kavuga ati natakaye ni nkuko kandi wabwiye sinkora byose bibaho mugabo ivyo nzi gukora ndazi kubikora neza kandi ndabitunganya kandi bikamfasha no gufasha abandi kuvyiransa mu gihe bamaze kubona ko basanzwe bafite ingabire ibanye n'ivyo bintu yego no munsi hari ubwabo atari buke ukunda kwidoga ugavuga ati nta buzi buhari nta kintu na kimwe dufite cyo gukora ariko ugasanga barafise ingabire nigiki ushobora kubwira umuntu ariko araturanga canke azokurikirana kino kiganiro ari muri cagihe yibaza mbega jewe mfise ingabire nyabaki kumenga abandi bose ababona baririmvyi nigiki wamubwira yego ikintu ca mbere no mubwira nuko nk'umuntu akiri muri situation avuga ati jewe n'ingabire yanje ntayo nzigenda yera hari amaze kuzimenya mugabo nk'umuntu avuga ati jewe ingabire yanje hoho no yimenya gute iyo umaze kubona ikintu ukunda kigukwega kenshi mu bisanzwe bisigura ko muri wewe ufise potentiel na talent yo gushoboza gukora bijya bintu exactement cyangwa ukarushiriza hajyanye hanyuma ikindi cya kabiri ni iki umaze kumenya ico kintu wewe uzi gukora n'abandi basanzwe bakora kandi ukabuzi ko bajya abandi nabo babironkamo amafaranga ucugira amarosheshe kavuga ati none bo babigenza gute kugira ngo bashobore gukora ikintu nanje nzi gukora bashobore kuba bafise impano nk'iyo jewe mfise bo bantu amafaranga je sindayaronke ukigerageza rero kubafata comme des modèles ukiga ukuntu bo babigenza nta muntu n'umwe arafite impano gusa ari abantu kubera aho bakuriye usanga batigeze bigishwa kuzimenya nkibimejeje kuvuga nk'umuntu ariko aranyumviriza ashobora kuvuga ati urenda menye ukuntu umenye impano zanje hari ibintu ukunda mu buzima bwawe urumva iyo hari byinshi bishobora kukumenyesha impano ziri muri wewe mugabo kimwe mu bintu bishobora gutuma umenya impano ziri muri wewe nibijya bintu bikwatira bijya bintu bikubuza kubyara bijya bintu ubonye abandi bako barabikora uranezerwa nukuvuga ko muri wewe nawe ufise talent yoshobora kugushoboza gukora bijya bintu nyene kandi ukabikora gusumba uko bariko barabikora hama bikakuzanira amafaranga no munsi abavyeyi bo bariko baraturaba hariho bamwe bavuga bati mwananje ntuje mu kuririmba ntuje mu muziki kuko hari ibintu byinshi usanga bariko barababuza nigiki wobwira umuvyeyi n'umutafise umwana ashobora kuba afise ingabire mugabo ugasanga si babavyeyi bugurutse canke bashobora gutangura byose ikintu cya mbere nubwira abavyeyi c'est vrai ndazi ko twakuriye mu bihugu aho on a appris à tuer les talents la valeur twize batwigisha afa ntitwigeze tumenya guha agaciro impano ziri mu bantu twize batubwira cyane ama diplome urose diplome ariko isi yarateye imbere kandi ibintu byarahindutse ugerageje kuraba ukuntu abantu biga kera n'ukuntu biga ubunye kera wize ukaronka diplome wacuronka akazi byari byoroshe urumva kandi n'ububuzi buriho mugabo kubera igwirirana ry'abantu hageze
harageze igihe umuntu wese avuga ati none nkamwe ntoronka amahirwe yo kuronka diplome nubwo no ndayifise mbega nashobora kuronka akazi gute ntagiye kugora abandi bantu urumva ivyo ni ibintu bikomeye cyane abavyeyi rero bategeza kumenya ko mu gihe umwana bari kuba mubandira kuronka urupapuro rw'umutsindo umenye ko uwo mwana ari mu bantu barenga miliyoni nkamwe bamufasha gushira akse cyangwa kwihutira kumenya ingabire ziwe bakaziteza imbere uyo mwana hogera igihe atanga akazi ku bandi kuko turazi ko ari abantu no munsi bahabwa akazi n'abantu batize isi tugezemo no munsi ni isi ikubaza iti uzi gukora iki kugira ngo ushobore kubera umugisha abandi kuko ari hano uno munsi ama diplome atacamaze uno munsi donc abavyeyi bagerageze gukurikirana abana babo umaze kubona ko umwana afite impano umufashe atera imbere ariko imbere ko turangiza hari benshi bavuga bati abafise ingabire mu Burundi cyane muri Afrika ati ntibashikike canke nta kibanza bafise ni giki leta canke abatwaye boshobora gukora kugira ngo izo ngabire babandi bavuga bati nubwo tuzifite nubwo twazimenye naco ziriko ziratumarira nkuko bikwiye igiki ugira abatwara ego biramaze kugaragara ko itunganywa ibijanye n'ibintu byo gushira akumugaragara cyangwa guteza imbere impano bikiri inyuma mu bihugu bya Afrika kubera iki navuze ico kintu cya harabaye umuzo w'abakoloni hariyo systeme bagiye kudushiramo yo kwiga diplome umuntu wese mu mutwe ni diplome mugabo ugerageje kura muri ibyo bihugu byabo bateye imbere abantu bose bagerageje kugira ico batumariye cyangwa twiga ibintu byabo ni impano zabo bafite bakoresheje urumva ico rero nosaba abantu baduserukira mu nzego z'igihugu canke leta nuko hoba itunganywa rishasha c'est vrai tugerageje kura kuno ibintu biko birakorwa muri kino gihugu cy'u Burundi turabona ko kandi habaye ugukanguka harabaye gukangwa nubwo urugendo rukiri rurerure mugabo turabona ko kamwe muno munsi bariko baragerageza gukabura ico kintu kugira ngo abajene bakurire muri environnement aho impano zabo zishobora guhabwa agaciro babandanye kuko ugerageje kuraba imyaka yatwitangiye imbere niyo turi muno munsi hariho akarusho kanini cyane hariho difference turabona ko no munsi ibintu by'impano bakibikazemo cyane ariko turacakeneye abantu twita aba professionnel ico nosaba leta nuko yohamagara aba professionnel urumva kuko ari urashobora gufata projet ukayishira mu minwe y'abantu ataco bamaze ataco boyikoza wa muntu avuga ati jewe no yikuramo iki projet numwe ngo batigeza kurondera abantu baba professionnel abantu bajejwe babizi babimetriza uravyumva pana gufa ibintu umuntu wese ubonye ngo nuko yo bari mu mugambwe canke ugasanga ni ibintu by'imiryango ugasanga n'umugenzi ufiye kumuha ibintu ufiye kumuha departement cyangwa projet urasanga ibyo bintu biko bigenda neza ni bubahuke batinyuke bavuge bati ku neza y'igihugu reka ibintu tubiye abantu bashoboye kandi mu Burundi hari abantu bashoboye kandi babikwiriye yego reka ndagushimire kuri ano majambo yo kugira abantu bari kwanadukurikira yego nanjye ndabashimira ko namwanye mbere yego reka renda bashimira namwe mwariko muradukurikira cyane iganiro ingabire yawe twako turaganira na Ezekiel Ndayizeye ariko basanzwe bamenyereye ku izina Ndayizeye canke coach Ndayizeye ni umwe mu bantu bafise ingabire zitandukanye muri kino gihugu nkuko yaje kubivuga umuntu wese arafise ingabire nawe we aho uri yakubwiye ibyo ushobora gukora kugira ngo ushobore kumenya mbega ingabire iyihe ufise reka ndagushimire uze udukurikirane no mu bindi bikurikira mwakoze Imana ibahezage